Setelah putus dari Wijin, kini Gisela Anastasia pacaran lagi dengan Sudarjo. Gisel dan Rino Sudarjo tak lagi malu-malu menunjukkan hubungan istimewa mereka di muka umum. Beberapa kali keduanya mengunggah potret kebersamaan, dari beramai-ramai dengan teman hingga yang berdua saja. Seperti terlihat belum lama ini di akun TikTok artis yang akrab disapa Gisel itu. Dalam video yang dibagikan sang artis, tampak dia bersama Rino tengah duduk berdua. Rino terlihat sedang memainkan handphone, sementara Gisel melakukan lip-sync lagu Baby milik Justin Bieber. Saat Gisel asyik berlip-sync ria, Rino agaknya terganggu dengan tali baju kekasihnya itu yang tampak longgar. Dengan sigap Rino langsung menarik tali tersebut, hingga membuat Gisel terkejut dan menoleh ke arahnya. Ibunda Gempi itu pun kontan merapikan tali bajunya sambil menyenggol Rino dengan mesra. Sementara, usai disenggol, Rino hanya bisa manyun seraya memegang telinga Gisel. Gisel sendiri cuma tersenyum membalas aksi manis Rino itu. Si paling gak bisa diatur, tapi enggak kok, belajar terus yang namanya submit, nurut buat hal-hal yang baik tagar bless tagar baby tagar Justin Bieber tagar VIP, tulis Gisel dalam keterangan postingannya. Melihat video tersebut, netizen ramai memberikan beragam komentar. Kebanyakan mereka nyinyir dengan mengungkit kembali kasus video syur Gisel beberapa waktu lalu. Ada juga yang mengomentari betapa Gisel gampang sekali move on usai putus dari Wijin, padahal setelah itu artis 32 tahun tersebut terkesan kian religius dan tak mementingkan punya pasangan. Berikut beberapa komentar netizen setelah melihat video tersebut. Maaf kak at Gisela Anastasia, yang di vlog kemarin, aku lihat banyak udah mulai ingin berubah tobat karena mau if dekat degen Tuhan, tapi ini apa, komentar warganet. Well, 3 minggu lalu bilang masih muji dan lain-lain, tiba-tiba 2 minggu kemudian dah peluk-pelukan, kata netizen lainnya. Yakin nikah lagi, berarti Gisel gak bisa kalau lama-lama jomblo, celetuk Novi. Biasaan ya, bisa cepat dapat cowok lagi, yang bagus-bagus lagi, imbu 6584.